Azul, mselxir fell-awen. Ssarameɣ ddeqs-nwen ay tellam. Xas ulamma ar wid i yessnen, ar wid i ɣur ccuba, ḥemmleɣ ara ad rreɣ aṭas awal s wawal. Ḥemmleɣ ara ad ssenduɣ deg wawal ur nesɛi lmeɛna, ur nesɛi azekka. Maca tikwal yewwi-d ɣef umdan i wakken ad yerr yal tamsalt deg umkan-is. Xas ulamma yettiṣayeb i lmenṭeq mi ara d-yekk wawal sɣur imdanen nettqadar. Imdanen i ɣ-yugaren ama di teɣzi iseggasen n ddunit, ama di teɣzi n tmusni daɣen. Acu akken iqqar deg wawal-is unaẓur Lmulud Zeddak, akken yella yir awal, ay tella yir tasusmi daɣen, axaṭer ma tikwal ad nessusem diri-t. Beɛda di tallit-agi. Ad ɛerḍeɣ ad iliɣ d awezlan, s tewzel imeslayen. I d-rreɣ kan yal awal ar wawal i d-nniɣ. Yernu steqsayeɣ, ḥṣiɣ ara d acu k-id-iwwin ar ɣur-i, xas ulamma tḥemmleḍ akkagi, agi d lḥerfa-k, yeɛni ad thebreḍ, ad tgezreḍ deg yimdanen, mačči d amezwaru, ẓriɣ belli mačči d aneggaru, xas ulamma ur k-id-qsideɣ, ur k-yeɛni umeslay-iw, ur illi d acu k-id-iwwin, ur k-id-iwwi ara umdaḥ di teqsiṭ akken i d-as-yenna winna, ma nekkini fkiɣ-d isteqsiyen ɣef usaru, neɣ ɣef flan, neɣ ɣef flan, d tagi i, ahat, d wagi i d ccɣel-iw, steqsayeɣ akken steqsayen yimdanen, ur yelli kra dinna n wayen icemten, ur yelli kra n tuccḍa yellan dinna, ma steqsaɣ yiwwas ayɣer wa, neɣ ayɣer tihin, neɣ acu ɣa yeǧǧan wihin, neɣ d acu, walaɣ ara, beɛda ɣef wayen yellan. Maca imi k-ičča wul-ik keččini, xas ulamma nniɣ-d ur k-teɛni ara temsalt, ya si tama, ya si tayeḍ. Ad ak-d-ḥawleɣ di ṣṣerf akken i d-as-yenna daɣen Lwennas Meɛtub, d'accord. Tezwireḍ-d ameslay-ik si yiwen lemmi yeɛreq ccɣel, neɣ ur d-yufi ara anwa ara t-isxedmen, neɣ ur d-yufi ara anda ara yexdem. D'accord, ilaq ad teẓreḍ belli werǧin qqimeɣ mebla ixeddim, lemmer bɣiɣ ad qedceɣ anda bɣiɣ ad qedceɣ, acu kan ur lliɣ ara s widak ara izenzen nnif-is i wakken ad yečč cwiṭ n weɣrum. Ur lliɣ ara seg wid-nni ara izemren ad isemmeḥ deg wayen akken i yettxemmim di tektiwin-ines i wakken ad iruḥ ad yečč cwiṭ n weɣrum, xas ulamma aɣrum-agi uday, nečča-t d'une façon ou de l'autre. Ilaq ad s-tuqmeḍ tagi di lbal-ik. U mačči anda tufiḍ ad iruḥ Murad At Mumu ad iqdec, d'accord. Sɛiɣ, ɛebbaɣ ɣef tuyat-iw tamsalt, ɛebbaɣ ɣef tuyat-iw iseɣ, iseɣ-agi ur znuzeɣ ara, alukan ad ḥṣuɣ d akken d nnger i yi-ggunan azekka, d'accord. Alors, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad qedceɣ kan, wid i yi-ssnen ẓran ayagi s ttbut, s tehri, ulayɣer ara ketreɣ deg wawal. Wa beɛda tebɣiḍ ahat, tenniḍ-as waqil ugin-iyi ad qedceɣ, deg yiwet akken, entre deux guillemets, terriḍ-tt d tiliẓri, wa ma nettat xas ulamma tettemcabi ar kullec, sauf une chaîne de télévision, akken ad nehder, yeɛni, yal awal deg wawal-is. Dɣa dinna, dɣa xas kkes akk aɣbel akk, ur zmireɣ ad qedceɣ, ur zmireɣ ula ad ssutreɣ i wakken ad qedceɣ, tagi ilaq ad nemsefham fell-as. Ur zmireɣ ara ad qedceɣ di tiliẓri iznuzen arraw-is, ur zmireɣ ara ad qedceɣ di tiliẓri isehblen arraw-is. Faut le dire, d'accord? Faut le dire. Ur zmireɣ ara ad qedceɣ di tiliẓri deg ara seg wass-a mazal tettkellix di tarwa-s, ama deg yergazen, ama di yessi-tsen, s leqder meqqren ara d-bedreɣ yal, i d-bedreɣ yal yiwen deg-sen, axaṭer d tasuta igerrzen, d tasuta ibbaḥen, yesɛan ayen din des compétences, yeɛni, yesɛan ayen din d tamusni deg uḥric-agi n la télévision, maca ufan-d iman-nsen ttprafutin deg-sen, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, s ulac. Ilaq ad teẓreḍ d akken aseggas-agi di tmurt-agi n Lezzayer, ula d les chaînes-agi mi teqqareḍ des chaînes des égouts, akka i sent-qqaren waṭas, ulac la chaîne yessexdamen ineɣmasen-nsen dawaɛt setta sebɛa imeryan, tagi d rasmi, tagi ẓriɣ-tt, ɛeddaɣ-d deg-sent. Wama tigi, wama tagi ar ɣur-k agi tebɣiḍ, tuɣal c'est une référence pour toi, mazal ad teprofiti deg ixeddamen-agi, lemxeyyer deg-sen ttak-as 4 imelyan u 500, lemxeyyer deg-sen ur xeddmen presque H24, hein, comme, entre deux parenthèses, avec tous mes respects, comme des esclaves. Alors, Murad At Mimun, non, yetteddu ara di temsalt-agi, après, i d-tiniḍ de militantisme taqbaylit, tagi, segnet kan wid yebɣan taguni, nekkini ur tezmireḍ ad yi-tsegneḍ la kečč la nutni la wihin tihin. Xas ulamma tussan-agi iɛeddan, teskeflem-d, voilà, nekkni atan ihi ulac anwa ara tt-iḥebsen, axaṭer d taqbaylit, axaṭer Leqbayel, xaṭi ɛzizu, ulac din taqbaylit, ulac. Ilaq ad teẓreḍ akken tiliẓri-agi ɣef ay theddreḍ, d lemmer ur tedda ara di lɛeb udabu-agi, lemmer ur tleḥḥa ara deg ubrid udabu-agi, safi bien longtemps wagi s-nnan nejmaɛ, ilaq ad nemsefham ɣef wagi. Ilaq ad teẓreḍ kan akka i d-smekti, lliɣ d axeddam deg yiwen site, xas ulamma d site meẓẓiy, lameɛna ahat timuɣliwin-ines neɣ asirem-ines ibɛed akin, wagi d l'avant-garde n urfiq-iw Meẓyan Ɛebban, qedceɣ deg-s ahat qrib aseggas. À trois reprises i d-ufiɣ iman-iw di les commissariats, parce que yesɛa l'accréditation, tout simplement, d'accord. Tellement il dérange au point ur ǧǧin ara ar ass-a n wussan, même si c'est un site kan d amecṭuḥ akkagi i d ad-nniɣ, ur ǧǧin ara imḍebbren teɛna temsalt ad iqdec le site-agi di tmurt n Lezzayer, ama d nekk, ama d wiyaḍ nniḍen iqal i yellan ad ɛerḍen ad qedcen ar le site-agi neɣ d l'avant-garde. Tellement, tellement axaṭer yedda ara deg ubrid, neɣ ahat neɛreḍ ad neqdec yis amek akken i d-yewwi lḥal, amek ilaq, ur t-ǧǧin ara, à chaque fois ad ay-d-sawlen ar commissariat, awi-d l'accréditation, d'accord, tellement sɛiɣ l'accréditation, ur k-ǧǧin ara ad tqedceḍ. Alors, tiliẓri-agi, moi, je te pose une question. Ur tesɛi ara l'accréditation, rien n'empêche ad tqeddec sur quelle base? Sefhem-iyi-d, ay amusnaw ameqqran, a win werɛad neṭṭis. Aya kan, sefhem-iyi-d. Lemmer ur tleḥḥa ara, lemmer ur turar ara la rôle-nni swayes ara tesgen Leqbayel, akken ur d-ttɛawaden ara ad d-akin i lebda, tili acḥal aya deg way i wen-nejmaɛen. Lameɛna kul yiwen s wacu yesseḥmuy ṭṭbel, awi-d kan Leqbayel ad ṭṭsen, deg wakken i k-ǧǧan ad tqedceḍ am keččini, am imeddukal-ik, am wid yellan seddaw leɛnaya-s, d'accord. Alors, mačči d iseɣ i Murad At Mimun, ḥṣu-k-id xas kkes-itt akk di lbal-ik, d akken ad d-yas wass ad qedceɣ deg-s. Mi d-qqareɣ Ɛebba, ahat ayen ur tezmireḍ ara ad t-id-terreḍ deg uqerruy-ik. Je t'ai invité plusieurs fois dans mon émission Tizi n wass-a, werǧin i k-d-nniɣ acu ara thedreḍ, werǧin i k-d-nniɣ ɣef wagi ara thedreḍ, werǧin i k-d-nniɣ ur hedder ara ɣef wayagi. Lemmer daɣ ahat mazal cwiṭaḥ leɛqel d lmeɛqul deg wayagi ara d d-temmektiḍ anwa d Murad At Mimun, mačči d aɛraḍ ara tcemteḍ, ad s-tiniḍ atan yettnadi lxedma ur yufi ara, neɣ ahat ur yufi ara acu ara d-yini, neɣ yeɛreq-as ccɣel, axaṭer nniɣ-d, fkiɣ-d tlata iseqsayen anda yella usaru n Tewrirt yettwattun n Bugermuḥ. Iseqsiyen-agi fkiɣ-ten-id axaṭer ijmeɛ-iyi wawal akked d at uxxam, akked at twacult n Dda Bugermuḥ, deg wakken i yi-d-nnan, ar tura ur yeḥbis ara, ur yeḥbis ara, ar tura ur ufiɣ ara, yeɛni, amek ara d-rreɣ à tant de questions de quelques membres de la famille de Bugermuḥ, amek argaz irefden asaru 30 iseggasen, ad d-yaf ass-a ur yettayal ara deg usaru-agi, ur yesɛi ni dderwa-ines, ni rien du tout, de quelle façon? D ayagi kan i d ad-seqsaɣ ayɣer. D ayagi i d ad-nniɣ, ur d-nniɣ nnig tlata iseqsiyen-agi. Tin tufiḍ-t-id ad terruliḍ, axaṭer armi tura ǧǧeɣ Stefan kad waliɣ, ad txedmeḍ, yeɛni testufaḍ discours-nni 1 heure et demie, neɣ d acḥal, neɣ 1 heure, akken ad teččehembjeḍ, ad tenneḍ i lekwaɣeḍ wihin. Acu ara tjustifiyeḍ? Terniḍ, yeɛni, yefka-yak lḥal, la theddreḍ, directeur de production, directeur de production, directeur de production. Melmi txedmeḍ akka, ay argaz lɛali? La production déjà, ka tiliḍ directeur. Melmi? Melmi? Anda, amek? Xedmen lɛibad 15 ans, 20 ans, Dans l'audiovisuel, dans le cinéma, ur sɛin ara le statut-agi, le directeur de production. Keččini gar yiḍ d wass tuɣaleḍ akka directeur de production akka axir. Wallah lɛaḍim incroyable. Avec tous mes respects, wallah, ma tessneḍ ad tesselɛuḍ l'appareil photo, wallah, aql-i gulleɣ-tt-id. Neɣ hadik tura ǧǧi-k i tmucuha nniḍen sur le plan technique, ifka-yak wul-ik akka, directeur de production, xezzu cciṭan. Cwiṭ n ṣṣwab akken yeqqar Lwennas, cwiṭ n ṣṣwab. Mačči lɛibad ma ttqadaren, ma ttḥezziben dɣa yallah ad ten-terkḍeḍ. Ala. I kečč iḥemmlen dɣa ad ternuḍ ad tesseftiḍ s wawal akken i s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, a win yessenduyen aman s imeslayen n Ccix Muḥend U Lḥusin. Teẓriḍ acu yenna Ccix Muḥend U Lḥusin? Ccix Muḥend U Lḥusin yenna: win iččan lḥeqq-iw mebla tidi, ad t-yaf azekka d tifidi, ad s-yuɣal azekka d tifidi. Neɣ ahat ad ncetkay deg udabu-agi. Keččini tebɣiḍ ad tuɣaleḍ kter udabu-agi. Cetkay udabu-agi ɣ-ikksen tilelli umeslay, tilelli wakken ad d-nini acu nebɣa, keččini waqila aql-ak pire. Ah? Kullec ur sxeṣreɣ ma nniɣ-d anda rran les droits d'auteur n usaru n Bugermuḥ. D acu sxeṣreɣ ma fkiɣ-d asteqsi anwi yuran le scénario neɣ anwa i d-isqeɛden le scénario, anwa i t-id-issuqlen ɣer tutlayt n tmaziɣt, le scénario n Tewrirt yettwattun. D acu sxeṣreɣ ma nniɣ-d anda tekka tedrimt i d-jemɛen waṭas Iqbayliyen pour le financement n lfilm-agi? D acu sxeṣreɣ? Neɣ terreḍ takmamt ula d keččini? Anaɣ teqqareḍ kečč tu es un démocrate. Ça vous dérange la vérité à ce point? Et puis, en qualité de qui keččini, d acu telliḍ daxel usaru-agi pour me répondre? D acu tfinansiḍ ala, d acu tessuqleḍ-d ismawen ula d asuqel-nni, ɛlih, fih wa ɛlih, ula d asuqel-nni. Xaṭer ilaq uqbel ad d-terreḍ ar Murad At Mimu, ilaq-as d-rripundiḍ i Saɛid Saɛdi. Mass Saɛid Saɛdi. Ixatan ttwarun. Deg udlis-is, yenna-t-id, err-as-id, ad waliɣ. Neɣ Faḍma, neɣ almi tzemreḍ? Non, ma Faḍma ur tezmireḍ ara pour votre information. Neɣ tura ṣḥab lehna, xas ulamma s leqder d iseɣ meqqren. Yal yiwen ikecmen lḥebs, yal yiwen i d-isɛeddan lukan 10 dqayeq di lḥebs ɣef tektiwin-ines, ɣef umennuɣ-ines. Jerrbeɣ ara, lameɛna jerrbeɣ 24 heures daxel n lkumisarya, ẓriɣ d acu i ssebba-ines. Neɣ tuɣal, ça suffit d'avoir cette légitimité, yallah, serreḥ kan, rgem, ini-d ayen tebɣiḍ, akka axih, kullec ad iɛeddi. Ala, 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 cwiṭ n ṣṣwab. Mačči yettqadar yiwen, dɣa yallah, ilaq ad taliḍ ɣef uqerruy-is. Ala, mačči akken i tteddunt temsal, yergaz lɛali. Zwareɣ-t-id, nniɣ-d, nettqadar, nettḥezzib, aṭas, aṭas, aṭas n tlufa. Ahat lemmer ad tent-id-iniɣ, ad iḥmel wasif n Sibaw. Meɛna xaṭi, ur lliɣ ara deg wid icemten ayla-nneɣ. Non, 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 jamais. Contraire. Ma d waṭas ukud temgaradeɣ tikta, lameɛna ttaɛraḍeɣ di yal tikkelt tent-nerr ar wul, ad neqqim ad nessusem. Axaṭer ur lliɣ ara seg wid icemten ayla, au contraire. Ttɛuzzuɣ yal aqbayli akken yella, akken yebɣu yili. Mu yufar uqbayli zdat-s, awer yi-d-yaf uzekka. Akken yebɣu yili lḥal. Mi anda kan diɣen walaɣ d ṣṣwab, walaɣ d tidet, walaɣ d abrid, c'est un devoir. Mačči un droit, c'est un devoir de le dire. Je me demande amek t'as osé de me répondre alors que toute une interview, tout un entretien, mais axi mazal-itt, heureusement. N Mass Bugermuḥ, la Dépêche de Kabylie, ur k-id-yuli ara wawal. Ah, Chicha a répondu à tout ce qu'il a dit, Bugermuḥ. Yaxi le journaliste Ɛmar Cekra, il est vivant. A répondu ṭrac. A répondu ɣef warraw-is. Ini-asen-d belli financé neɣ s 15% nuɣal d ayla-nneɣ lfilm-agi, yuɣal-nneɣ. Des mensonges, lmux-ik ad iḥbes. Des mensonges, lmux-ik ad iḥbes. Il a osé, yeɛni, ssaɛa ad theddreḍ, ur tsetḥaḍ, ur teḥcameḍ. C'est pas possible. Tura lukan d yiwen ara i d-inin kan akka, yallah a sidi. Maɛlic, ça passe. Est-ce que zeɛma kečč tuxaleḍ ssaɛa theddreḍ, par ixeddim, ma tiliẓri, acu i tewqeɛ akkin? Acu i tewqeɛ? Semmaḍ-as tina tiliẓri ur semma ara, ma tsemmaḍ-as tina, d isem-is, d acu tǧeɛleḍ, ɛin Canal Plus, neɣ d acu-tt? Une boîte de rien du tout qui ne cesse pas d'exploiter les meilleurs enfants de la Kabylie d'une façon ou de l'autre, tebɣiḍ ad tt-id-terriḍ d nnger n ddunit. Xelṣet ixeddamen qbel amek ttwaxellaṣen ixeddamen nniḍen, ula ara k-it-id-nniɣ zgelli, les chaînes-agi, les égouts-agi, umi teqqarem axir. Sɛut un seul plateau akkagi digne de son nom, mačči d aṭaburi. Sɛut un petit lisem-is avec tant de milliards de sponsors, n Cevital, n Ṣṣumam, n Newwara, Slimana, ulac. Anda i d-duru, tewwim-tt. Et vous avez même pas réussi à faire une boîte de production digne de ce nom, à faire une émission. Ḥasbet-t-id, c'est une émission qui répond à les normes d'une émission TV. Ay, chiche, je vous défie. Ay d-tefkem un VTR, un reportage, un documentaire, une émission. Tesɛa les normes, ara wen-fkeɣ ayen tebɣam. Aya, je vous défie. Aya, hḍer tura. Ma d lekdub-agi, ad ternuḍ ad tessawaleḍ d lekdub, win ur zmiren ad ɣelqen axaṭer kunwi. Non, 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 xaṭi. Mačči d azmer ur zmiren ad ɣelqen ddula n Lezzayer, non. Ddula, tant que ur tent-tebbiḍem ara, tant que mazal tettkemmilem dans votre noble émission ad tesgnem Leqbayel, vous inquiétez pas. D'accord? Srusru akk aqerru-nwen. Et pour dire belli, oui, non, vous avez pas le droit d'activer en Algérie. Vous avez pas le droit. Lukan ad asen-yehwa ad ɣelqen 24 heures, neqqen ur tesɛim ara l'accréditation, skiddibet ara. Ur tesɛim ara l'accréditation, sur quelle base? D le site L'Avant-Garde yernu win, neqdec-is. D le site amecṭuḥ. Yernu win, ẓriɣ, axaṭer ur nesɛi ara l'accréditation. Kunwi amek txedcem? Ur tesɛim ara l'accréditation. Ah, kan. Aya, ṭracin ifazen di Leqbayel kan, ad waliɣ taqbaylit-agi-nwen, tidet-agi-nwen. Ɣer tidet. Ɣer tidet i tmenna. Ma d lfilm-agi n Bugermuḥ, mazal ad d-iniɣ ayen ur iqebbel ara leɛqel-ik. D'accord, mazal. Mačči encore, je défends pas le droit de récupérer le film. La, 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 ne m'appartient pas le film. Le film, il appartient à deux personnes. Une physique, wayeḍ moral. Il appartient à monsieur Bouguermouh et sa famille. C'est à la famille de Bouguermouh de réclamer les droits. C'est pas à Mourad At Mimoun. Et c'est le ministère de la Culture qui a financé le film, c'est à lui seul. D'accord? 85% de financement du film. Mačči Mourad At Mimoun. Lameɛna ayen yellan d tidet ula ar d at-id-iniɣ. Je te promets ar d at-id-iniɣ. Après, uɣal-d diɣen, nexdem-d sinima ssaɛa, sberber-d diɣen tikin. Tin-d diɣen tikin, dan, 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 tkellxem-d kan. Ad tkemmlem ad tesgnem widak tḥemmlem ad tesgnem akken diɣen, xuc, xuc. Xuc, xuc. Axaṭer nniɣ-d d aḥezzeb kan i nettḥezzib. D aḥezzeb kan i nettḥezzib. Wama ticmatin sehlent. Je vous jure, ticmatin sehlent. Bientôt. Bientôt, mačči d nekk ara d-ihedren ɣef lfilm. Je vous promets, mačči d nekk. Xas ulamma la d-qqareɣ awal-iw, ur t-id-nniɣ fell-ak, ulac akk acu k-id-yewwin d amdaḥ di teqsiṭ. Ur k-d-inni yiwen awi-d akk les archives-inek, lekwaɣeḍ, ur k-d-inni yiwen sefti-d, ur k-d-inni yiwen ha tlata iseqsiyen, nraǧu les concernés ad d-répondin, ur d-répondin les concernés, keččini d kečč i yuɣalen c'est l'avocat des pauvres. Ya, d'accord, avocat des pauvres. Meqqar ur ssiɣzif ara awal. Directeur de production, ya ḥlil a Rebbi, ya ḥlil. Qqim 15 n sna ayagi di iqeddceɣ di tiliẓri. D'accord? Je sais pertinemment qu'est-ce que ça veut dire un directeur de production. Ma d lfilm, xemmeṣ une petite production, d'accord? J'ai tous les témoignages. T'as qu'à répondre à l'article n Bachir Draïs, à l'interview, le concerné, beddat, mačči Murad At Mimun ma d-répondre. Murad At Mimun d-ufiḍ isehla-k. Ternuḍ treggmeḍ, ur d-yufi ara meskin wa t-isxedmen. Nnaɣ a Rebbi, teɛyiḍ, tessawleḍ-iyi-d akka k-id-invité à l'émission. À ce point, zur wudem-ik. Mais à ce point. Facebook-iw kan i sɛiɣ. Sɛiɣ ara ayen nniḍen ahat seg way zemreɣ ad ak-d-rreɣ, ad ak-d-qqareɣ aql-i ɛerḍeɣ ad lliɣ wezzileɣ, xfifeɣ, s leqder s yiseɣ, i d-nniɣ awalen-agi, ur zadeɣ deg umeslay, ur d-nniɣ ahat s wacu nniḍen ad k-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ ur tegganeḍ ara ṭul leɛmer, axaṭer ma tenniḍ-id, ma nekkni tura i d-nuki, kunwi werɛad, inna-k, ma tura i d-tukim, nekk werɛad ṭṭiseɣ. Xaṭer lukan ad ak-d-rnuɣ deg imeslayen, ahat ara iteqqsen ciṭuḥ, ad iɣab i lebda yiḍes fell-ak. Neɣ ma tebɣiḍ ad yi-d-ḥawleɣ, ad yi-d-ḥawleɣ, mačči d aɣbel. Sɛiɣ ayen din s wacu ara ad yi-d-ḥawleɣ. Acu kan, nettḥezzib, nettqadar, ma iga Rebbi diɣen deg-sen. Wid yettḥezziben, yettqadaren. Ma yedda-lseɣ yiwen wawal, Yenna-t-id Ccix Muḥend U Lḥusin, tebɣiḍ ad terriḍ, tebɣiḍ ad twerteḍ, xas ulamma mazal di twacult-is, Ccix Muḥend U Lḥusin, ayen din iɛeggalen i izemren ad t-werten, meɛna ad ssedhuyem yes-s s imeslayen-is, xas ulamma yal ameslay i d-yenna Ccix Muḥend U Lḥusin deg umkan-is s lmeɛna-s. Ulac uɣilif, ad ak-t-id-alseɣ. Yenna-k, a win iččan, a win iččan ayla-w bɣir tidi, ad as-yuɣal d tifidi. Ǧǧiɣ-awen talwit.